erio beriki koba abaaki chikura. Abasae anene kegima ase emiaka ya magega nigo batarenge kwerikia goaki chikura na baba bosio korera igoro y'oborai obobe. Ase igo bono, buna ekeombe keria giogotenerete chimbago nomochoreri ime y'ense ya Kenya IEBC kieregenetie gochia gose gochia kobarikia abaaki chikura, nigo bono abasae bebori bwesokia erio banyare kwerikia buna abaaki chikura bosio obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere. Stephen Onwong'a, Obosemi inche nare korwa gochia ase abasae mbori ng'a bwata chikadi chie chikura, rigere moake chikura ase enchera y'obomaene, naende motige gotumekwa ase enchera y'ogokora amabe. Nare gotaka gotebia abanto baminto abagusii ase ring'ana eri ria voters registration, monto onde bwensi ense eye, omogusii atebete ng'a oyore na gesero takoborwa boraro, na omoyio, oyore na omoyio tagosinywa gosora enyama egere ayerie, ekero enkabi yaitirwe ebekire ense. Nomoyio ogokora ki eke? Ogotumeka egere onyore orusie enyama orie. Buna nigo goteba na abasae, abasae tiga babwate chikura chinyinge, egere torore inki togokora gochia bosio. Chiaikire iga bono, kera omonto nabwate eriso, mwaroche amang'ana aya ase aa naretire amang'ana. Ase okogenda tokorwarigwa, gwatebigwa akane omwaka omogima. Naki ng'ai okorusia chibesa chia omwaka omogima ogoakana? Na ebichana nigo nkobiadvise iga na abang'ina baria ba banywometwe batari konyara kobwata egetambuliso, ika ase abagambi babakonye onye koroche ng'a obokong'u mboro bwa okonyora egetambuliso kwaberire emiaka, erinde okonywe onyore egetambuliso, orete echenji ase enk ase ense yaito. Imoroche buna obogima bwabeire, echenchi iye egochicha goetera ase ogoaka ekura, tari kende, ekura, tari kominyoka paara gose koruta amagena gose gokora ki, ekura.